Eskender Fazıl, Oylarım. Mına böyle turıp siziñ ögüñizde istey edim bir şiirçik oqumağa. Can yürekten niyet ettim göñlüñizge közaydınlı hoş habernen toqunmağa. Defalarca baqıp menim közlerime ana-yurtqa qaytırmızmı, soradıñız. Ve inanıp-inanmayıp sözlerime derdiñizge menden derman aradıñız. Yıllar keçe, menim arzu-isteklerim keskinleşip, qaviyleşip kevdelendi. Lâkin siziñ sualiñiz yüregimde deşetli bir aenk olıp ep seslendi. Çoq tüşünem, aqıl coymaq bir şey degil. Oylarımnıñ ne başı bar, ne de soñu. Ayat öyle, maña ağır, oña yengil. Yaşayışnıñ em tersi bar, em de oñu. 1978 senesi, Moskva.